ödül töreni için tüm takımlar sahaya lütfen. Yani ben şu an burada tutuyorum. Zamanında hitap edilmiş bir turnuvaydı. Maalesef aramızdan ayrılan ayrılmışlar. Ben 12 Kasım tarihinde başlayıp az önce oynanan final müsabakalarıyla birlikte sona eren turnuvanın ödül törenini arz ediyorum. 4. olan kulübümüz Sakarya Yatırlar Kulübü. Üçüncü olan kulübümüz Gençlik Merkezi Spor Kulübü. İkinci olan kulübümüz Sakarya Üniversitesi Vakıf Koleji Spor Kulübü. Ve ilimizi Balıkesir'de oynanacak bölge turnuvasında temsil edecek olan şampiyonluğumuz Orman Spor. Turnuvaya katılan tüm takımlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepsine başarılar diliyoruz. Sayın Hocam, her gittiğin yere şampiyonluk taşıyorsun. Orman Spor'a da bir şampiyonluk taşıdın. Bu sene Orman Spor'la ilk şampiyonluğunuz. Evet. Devamı gelecek mi bir? Yıldızlar Ligi'nin şampiyonluk öyküsünü kısaca anlatır mısınız? Biz çok çalıştık. İlk önce Ağustos ayında başladık çalışmalarımıza. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım şimdiye kadar maçlar süre gelene kadar haftanın 6 günü antrenman yaptık. Yani atletizmimizi yaptık. Ramazan'da dahi çocuklar cumartesi, pazar günleri antrenman. Yani Yıldızların şampiyonluk öyküsü çok çalışmak mı? Evet. Kesinlikle çok çalışmak ve aile olmak. Evet. Aile olmak. Biz bireysel oynamıyoruz. Aile olmak. Takım oyunu oynuyoruz. İlk önce tüm oyuncularıma teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen velilere ve aileme, eşime özellikle. Çünkü çok çalıştığımızı biliyor ve bizi sıkıştırmıyor. Eve gidemiyoruz. Antrenmanlarımız çok sık geçiyor. Ama ya bu öykü anlatılmaz, yaşanır diyeyim ben. Peki, teşekkür ederim. Kutlarım. Sağ olun Kutlarım. Azman abi. Teşekkür
Quel altro? Evet. Senin gibi cesaret. Senin anlamda